Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la special Hornbill Festival la broadcast. 24th Hornbill Festival te alag alag indigenous games aro activities khan la showcase hoi ase. Enaka te indigenous go karting competition bi ekta chuli ase. Aro etu toh fourth day of Hornbill Festival te chuli ase aro etia live broadcast te jao. Apni bacha time te etu buggy gari chulai kena ekbar bi jokhom paise na pa nai? Pa nai koile apni la childhood tu iman interesting nai. Etu yate Hornbill Festival fourth day ase, yate aro aji pujur indigenous go karting competition etia jabole la ase, aro participants khan bi kunba jaldi ahi kena etia tayar kuri kena jai ase. Etu indigenous go karting etia competition thaka tu moikhan laga traditional games etu promote kuri kena nohoile bi moikhan la Naga traditional etu practices khan etu revive kuribo nimite etu ekta indigenous go karting games tu hudai sal Hornbill Festival te kuri thake aro etu ekta interesting games ase. Sob manu bi alag alag jaga te thakile bi eneka witness kuribole aha laga bishi ase. Etia alop piche te moikhan etu go karting, indigenous go karting competition tu shuru hoi jabo. Moikhan etu witness kuribo paribo. Etu break bi ase aro timing te moikhan etu kuribo naparile kunba khan toh adha rasta te jokhom hoina, mane accident hoina etu aro etu laga chamra tu jabole chances bishi ase. Icha ase kun bi accident nahobo hoile bi etia moikhan jani pai ase organizers khan logot pra 18 tribes moikhan yate Nagaland bitor te kiman tribes ase ekta ekta participants lagai kena etu competition tu jabole ase. First prize tu 7000 ase, second prize 5000 aro third prize tu 3000 kuri kena moikhan etu indigenous game go karting tu moikhan witness kuribole ase. Aro moi logote yate ekta participants bi ase. Bacha time te eneka etu buggy gari chulai na ahise na nai ekbar bi? Ahise. Ahise. Acha, apni la awaz tu brain adam nisna hoise to. Anyway, kineka ase, kineka lagi ase apni etu aji participate kuri kena etu moikhan laga indigenous game te aji khilibole laga to? Ekdam bhal lagise. Iman kotha nakobo, tai gola olop sukhi na ase. To anyway, yate moikhan la next participants ke bi ine hudi sabo kineka lagi ase aji eneka Hornbill Festival, International Hornbill Festival te moikhan la tourist khan bi bishi ahina ase. To ekta moikhan etu Naga laga indigenous game chulai na moikhan dikhabole ase. Kineka lagi ase? I'm so excited. Yes. Ekdam bhal ase, hoi. Acha. Bacha time te bi chulai na ahi ase na kineka ase? Chulai thake, hoi, hoi. Acha. Anyway, aji competition jabole ase to practice kuri na ahise na, na ine poila bacha la yad kuri kena etu chulabole ase? Ine poila bacha la yad ahi ne, ine chulabole ase, practice kuri nai. Okay, thik ase, thank you. Anyway, moikhan yate competition start hua piche te moikhan etu apni khan ke dikhai dibo, moikhan Hornbill TV khan hoile bi live dikhai na apni khan ke kisa mate ahibo naparile bi moikhan la channel pra apni khan sabo paribo. Aro anyway, yate registration bi etia jai ase, to moikhan program etu competition start hua piche te apni khan etu ekla nohoi na alag indigenous games khan, events khan hoile bi moikhan 1 to 10 cover kuri thakibo. Aji 14 ase, aro moikhan tahan start kura piche te moikhan etu apni khan ke live dikhai dibo. Ahibi. So finally, etia indigenous go karting hua laga tu etia shuru hobole ase. Participants khan etia line up kurina first round tu pas jun he takan etu rasta tu iman dangor thaka nai, etu nimite etia first round tu takan shuru kurina jabole laga ase. Panchta tribe etia first round moikhan witness kuribo. Cameraman takan ke dikhai dibi. Etu ase indigenous bacha time te moikhan, specially moikhan bacha time te bacha khan, youths khan etu kheli na ja ase. To etia kick off hobole ase. Apni khan etia shuru hoi jaise, apni khan cameraman khan, apni khan sai lobi. Etu indigenous game ase, ekta tu first etu accident hoi jaise. Anyway, tinta tu etia jai ase. Bishi ekta interesting game ase, moikhan etu hoina. Anyway, moikhan sabo aro takan further. Indigenous go karting etia final round ahi ase, charjon etu best charta ase de. First ahi ase etia. Etia dikha nishina. Oh. Okay, this. Tai first ase, aro etia. Unfortunately, oh. Second. Third. Bishi speed pra ase to. Jokhom to bhal na? Okay, okay. Chongma Jang, and then the third prize goes to Zeliang. Itu bishi time photo session lobo pai dise. Aru itu winner, loser khan bi nai, tabi koi thakibo. And then second prize goes to Chang community. The first prize goes to Sumi. Thank you, sir. Etiya ami khan will have a photo set. Rolling, three, two, one, go. Thank you. Done, done. Finally, indigenous go karting competition tu etiya khotom hoi jaise. Moi logote winner tinta ase. Asi Toi first ase, tai Sumi community la ase, Chongma tu Chang la ase, aro Inrak Singh tu Zeliang la ase. Itu competition, non indigenous go karting competition de Inrak Singh youngest participants hobo. Anyway, apni khan ke sobse congratulation, eneka indigenous game de participate kurina aha la tu. To eneka competition de kura tu apni first time ase na kineka ase? Yes, first time. Acha. To kineka ase, kineka lagise eneka indigenous game de participate kurina jita la to? Bishi khushi paise, etu karne. Okay. To ine ahibole time de practice kurina ahise na, na yate achanak ahina kura la? Achanak. Acha, thik ase. Thik ase, Chongma bi ase aro tai laga bi eneka participate kurina kineka lagise? Sir, bishi bhal lagise. Bishi bhal lagise. Acha, apni khan laga bosti te nohoile bi alag festival time te eneka go karting competition khan tu organize kurina ahi ase na kineka ase? Na first time ase apni bi? Sir, bacha time te kheli thakise. Etiya to first time ase. Bishi deri ho nakhela para na. Hoile bi bishi try kura para ulaise. Oh, okay, thik ase. Yate Inrak Singh ase, youngest participants hobo. Apni to ajikali bi itu go karting tu kure na kineka ase? Ajikali nokore ase. Acha, hoile bi bacha time te kuri na ahise hola? Korise. Acha. Sai hisab te apni second ahise, hoile bi adha rasta te accident hoi jaise, kineka lagi ase? Second ahibole chance thakisile? Balance loss. Acha, balance ketiaba kinia ena hoi jai na. Thik ase, anyway, itu indigenous go karting laga, moikhan laga winner ase. Eneka indigenous games khan hoile bi yate Hornbill Festival te organize kuri kena moikhan laga practice, Naga indigenous games laga nohoile bi ki ki ase itu revive kuribole nohoile bi itu moikhan itu promote kuribo nimite Hornbill Festival te iman eneka alag alag competition tu organize kurina ase. Etiya nimite indigenous go karting competition tu khotom hoise, alag jaga te alag event moikhan aro update kuribo. Moi Adonai Re with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Kisama. Indigenous go karting te moikhan la reporter Adona bi bishi enjoy kura nishina dikhi ase. Hoile bi etiya wapas moikhan Chiechama te jabo kote Naga wrestling la second round chuli ase. To etiya live broadcast te jabo. 40 minute pabo de.